Dari perkara ini maka perlu kita ketahui bahwa permulaan sebelum seseorang menuntut ilmu harus memiliki namanya tarbiyah, pendidikan atau akhlakul karimah yang kita kenal dengan suluk, baru kemudian ilmu yang hendak untuk kita cari. فالتربية تكون قبل التعليم. Tarbiyah atau mendidik nafsu atau akhlakul karimah seyogyanya untuk setiap santri sebelum dia menuntut ilmu. ولما نضع التربية والتعليم في الميزان لابد أن تحرص أيها الطالب للعلم أن تكون كفة التربية ترجح بكثير من كفة العلم. Ada dua perkara, yaitu akhlak dan yang kedua yaitu menuntut ilmu. Kedua-duanya seyogyanya untuk bisa selalu menyertai, akan tetapi seorang talibul ilm harus betul-betul lebih bisa mengkondisikan urusan tarbiyah akhlak supaya kelak nanti saat menuntut ilmu betul-betul bisa manfaat dan bisa barakah. لأنه لو كان الإنسان كثير علم لكن قليل تربية ما ينفع الله به أبدا، ولو كان حتى بلغ في العلوم ما بلغ، لكن ما في تربية ما ينتفع. Oleh sebab itu, kalau seorang itu mencari ilmu, lalu kemudian mendapati ilmu, bahkan ilmunya luar biasa banyaknya, sampai dikategorikan orang yang paling alim, tapi tanpa tarbiyah, tanpa suluk, tanpa akhlak, hal demikian tidak sedikit pun manfaati bagi dia menurut Allah Subhanahu wa ta'ala. لكن لو كانت التربية كثير والعلم قليل ما شاء الله يفتح الله لك أبواب الكرم وأبواب النفع والانتفاع، أنت وتنفع غيرك من العالم. Akan tetapi kalau dibalik, kalau seandainya ada seseorang ilmunya pas-pasan, sedikit yang diberikan oleh Allah Ta'ala, tapi akhlaknya banyak, suluknya dikondisikan luar biasa, maka yang demikian ini lebih bermanfaat daripada orang yang ilmunya banyak tapi suluknya sedikit. Sehingga dengan tarbiyah atau dengan suluk yang luar biasa ini melebihi daripada ilmunya, insya Allah Allah akan memberikan segala bentuk kemudahan selama dia menjalani hidup di dunia ini. ولهذا نجد صحابة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومن تبعهم من التابعين إلى وقتنا هذا وإلى قيام الساعة، كل من سلك مسلك طريق الصحابة الكرام والتابعين نجد أن الصحابة أكثرهم تربية أولا، وبعد ذلك جاء التعليم. كل الصحابة تربيتهم أفضل من علمهم الذين تعلموا. Oleh sebab itu kita melihat dalam kitab-kitab sejarah, di situ ada para sahabat-sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu pula orang seterusnya yaitu para tabi'in. Kita bisa melihat bahwa kebanyakan, bahkan seluruhnya, beliau-beliau mendahulukan urusan tarbiyah suluk daripada urusan menuntut ilmu, sehingga dengan hal demikian itu mereka pantas untuk kita jadikan sebagai qudwah hasanah. ولهذا ننظر في مقدمة الصحابة سيدنا أبو بكر الصديق عليه رضوان الله تعالى. سيدنا أبو بكر لم يتكلم عن نفسه بأنه الأفضل، ولم يتكلم عن نفسه بأنه الأحسن، ولكن الذي تكلم عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم، وقال إن أبو بكر تفضل عليكم لا بكثرة الصلاة ولا صيام ولا علم، وإنما تفضل عنكم بشيء وقره الله في قلبه. هذه التربية، هذا السلوك، هذا الإيمان، هذا المشهد العظيم في رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kita tahu bahwa dari sekian sahabat yang paling unggul dan tidak ada yang lebih unggul melebihi daripada sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Beliau tidak menyaksikan dirinya kalau beliau itu orang alim, orang pintar, orang pandai, tapi kesaksian itu langsung datang dari lisan mulia Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sabdanya, Abu Bakar mendahului kalian semuanya para sahabat, bukan karena dia memiliki ilmu yang banyak,
atau memiliki pengetahuan agama yang banyak, akan tetapi Abu Bakar mendahului kalian karena di dalam hatinya ada sesuatu yang tidak kalian miliki. Ini merupakan suatu isyarah adanya suluk, adanya tarbiyah yang dimiliki secara khusus oleh sahabat Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wa ardah. أبو بكر الصديق عليه رضوان الله تعالى هو أفضل الصحابة بالإجماع وبقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم وبما شاهدوه فيه أصحاب النبي محمد، كان أفضل الصحابة. كيف كان أفضل الصحابة؟ هل هو عالم؟ هل هو بسبب أنه عالم متعلم كان أفضل الصحابة؟ لا، لم يكن كذلك. كان أفضل الصحابة بالتربية التي زرعت فيه من النبي محمد صلى الله عليه وسلم، تربية الإيمان، تربية الأخلاق، تربية السلوك، تربية حسن الظن، التواضع، الانكسار لله سبحانه وتعالى، التضحية في سبيل الله سبحانه وتعالى. كل ذلك تفضل عليه أبو بكر الصديق بهذه المقاصد الأخرى. Kita tahu bahwa sepakat para ulama semuanya sepakat bahwa sahabat Abu Bakar Siddiq adalah sahabat yang paling afdal, yang paling utama. Ini kesepakatan daripada para ulama. Kenapa dikatakan lebih afdal, lebih utama? Apakah ilmunya? Bukan. Apakah banyaknya wawasan tentang agama? Bukan. Beliau mendapatkan gelar sahabat yang paling afdal dikarenakan karena suluknya, karena tarbiyah yang ditanamkan oleh Rasulullah dalam dada sahabat Abu Bakar Siddiq, yaitu akhlakul karimah, meliputi tawadhu, meliputi inkisar, selalu merasa butuh kepada Allah, meliputi ikhlas, meliputi tawakal, meliputi husnudzan dengan siapapun, meliputi akhlak mulia yang layak untuk kita dahulukan daripada kita sekedar menuntut ilmu biasa. ولهذا تجد أن الشيوخ المشايخ ثلاثة. المشايخ في شيخ يقال له شيخ العلم، وفي شيخ يسمونه شيخ التربية والسلوك، وفي شيخ أعظم من ذلك هو شيخ الفتح، الذي به وبسببه يفتح الله سبحانه وتعالى عليك في العلوم الظاهرة والباطنة. Dari keterangan ini maka di situ ada suatu faedah penting berkaitan tentang jenis guru. Guru atau kita kenal dengan istilah ustadz. Di situ ada 3 macam. Yang pertama yaitu syekhul ilm, namanya syekh di bidang ilmu agama. Yang kedua yaitu syekhut tazkiyah, syekh yang akan mendidik akhlak kita dan suluk kita. Dan yang ketiga yang paling afdal, Syekh Muhammad mengatakan yang paling utama, yang paling berharga dari dua-duanya itu yaitu Syekhul Fatah. Dengan syekh ini Anda semuanya akan mendapatkan apa yang Anda inginkan, baik itu pintu dunia maupun pintu akhirat. فهؤلاء الثلاثة ربما يجتمعون في شيخ واحد، فيكون شيخ واحد هو شيخ العلم لك وشيخ التربية وشيخ الفتح. وأحيانا يكون 3 شيوخ، شيخ العلم لوحده، شيخ التربية لوحده، شيخ الفتح لوحده. وأحيانا يكونوا 2، فيكون شيخ العلم لوحده وشيخ التربية والفتح لوحده، وهكذا. Kemudian atas izin Allah Subhanahu wa ta'ala, kadang-kadang 3-tiganya ini dimiliki oleh satu orang. Bisa dikatakan beliau syekh ilim sekaligus syekh tarbiyah sekaligus syekh fatah. Ini luar biasa kemuliaannya. Kadang-kadang Allah Ta'ala memberikan berbeda-beda. Ini fulan kita katakan syekh tapi khusus syekh ilim. Kemudian syekh tarbiyah beda lagi syekhnya. Kemudian syekh fatah beda lagi. Ada juga yang memiliki 2. Ada kalanya dia memiliki syekh ilim dan syekh tarbiyah saja, tapi syekh fatah tidak. Ada kalanya kebalikannya, tidak memiliki syekh ilim saja sendirian, ustaz sendiri. Lalu kemudian yang keduanya yaitu syekh tarbiyah dengan syekh fatah itu kiai atau ustaz yang lainnya. فشيخ العلم وشيخ التربية والسلوك أنت تبحث عنه، أنت تبحث عن من
يعلمك كما قال سيدنا محمد بن سيرين التابعي في صحيح الإمام مسلم إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم. أنت ابحث عن العالم وعن المتعلم الذي يعلمك الدين الصح، الدين الحقيقي، الدين الذي جاء به النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وكذلك شيخ التربية والتزكية هذا أنت تبحث عنه، من بيعلمنا، من بيربينا، من بيهذب أخلاقي، من بيزكي نفسي، من بيطهر قلبي، هذا أنا أبحث عنه. أما شيخ الفتح الله سبحانه وتعالى يسخره لك، أنت ما تبحث عنه، الله يهيئ لك الأسباب حتى ترى وتجتمع بشيخ الفتح. La ilaha illallah. Para santri yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala, yang pertama Syekhul Ilm. Antum semuanya punya kebebasan, punya leluasa untuk mencari di mana yang antum anggap dia memiliki ilmu. Bebas, tidak ada tekanan, tidak ada paksaan. Begitu pula yang namanya Syekh At-Tarbiyah, antum juga semuanya dikasih kebebasan oleh Allah Ta'ala untuk memilih siapa kira-kira yang mampu mengajari antum sekaligus mendidik antum dengan suluknya. Karena ilmu ini menurut apa yang disampaikan oleh Sayyidina Muhammad ibn Sirin alaihi rahmatullah, bahwa beliau mengatakan yang artinya ilmu ini adalah agama dan kalian semuanya berhak untuk mencari ilmu menurut kalian anggapan orang itu alim. Akan tetapi yang ketiga, Syekhul Fatah, ini tidak bisa dicari. Ini hanya khususiyah, nanti Allah Ta'ala sendiri akan menggerakkan kalian, akan memberikan petunjuk kepada kalian siapa kira-kira Syekh Fatah kalian di dunia ini. إذن شيخ العلم وشيخ التربية أنت تختاره، أنت تبحث عنه، لكن شيخ الفتح هذا الله سبحانه وتعالى الذي اختاره لك، ولا تدري من سيكون شيخ فتحك. أحيانا تترجى في شخص معين، مثلا على سبيل المثال عندنا الحبيب علي بن محمد بن حسين الحبشي صاحب كتاب مولد سمت الدرر، معروفة؟ تعرف؟ أيوة، هذا الحبيب علي الحبشي والده مفتي مكة المكرمة، مفتي كبير عظيم. الإمام محمد بن حسين الحبشي كان في وقته مفتي مكة المكرمة، لكن مع هذا ما كان شيخ فتح الحبيب علي الحبشي والده. شوف كيف اختيار الله سبحانه وتعالى. كان شيخ فتح الحبيب علي بن محمد الحبشي الحبيب أبو بكر بن عبد الله العطاس في حريضة، وجلس معه 4 جلسات فقط، ففتح الله سبحانه وتعالى عليه. ولهذا قال في حقه القصيدة: ومن قطب الملا العطاس أبي بكر أخذت الكاس ومنه لاحت لي الأنوار. Untuk dua syekh yang pertama Syekhul Ilm dengan yang kedua Syekh Tarbiyah, kalian berhak memilih kira-kira siapa yang menurut kalian anggap pantas untuk memberikan ilmu kepada kalian dan memberikan tarbiyah suluk kepada kalian. Adapun yang ketiga Syekhul Fatah, ini pilihan Allah. Allah Ta'ala sendiri kelak nanti yang akan mendatangkan kepada kalian kira-kira siapa Syekh Fatah kalian di dunia ini. Kita kenal siapa beliau, Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habshi, yang sering-sering kita dengarkan maulidnya yang bernama Maulid Simtud Durar. Beliau ini punya abah alim, Habib Muhammad, bisa dikategorikan mufti Syafi'iyah di Mekah, alim luar biasa keilmuannya. Lihat, ternyata Syekh Fatahnya bukan bapaknya, bukan abahnya. Kalau dari segi logika kan mestinya bapaknya, abahnya bukan, ternyata orang lain. Siapa Syekh Fatahnya Habib Ali? Yaitu Habib Abu Bakar bin Abdullah, Abu Bakar bin Abdullah Al-Attas yang ada di Quraidah. Abahnya di Mekah, ini syekhnya yang ada di Quraidah. Beliau Habib Ali ketemu dengan Syekh Abu Bakar bin Abdullah, Habib Abu Bakar Al-Attas ini hanya 4 kali duduk. Hanya 4 kali duduk saja sudah bisa merubah halia Habib Ali Habsyi menjadi kutub di dunia ini.
كل إنسان علمنا من التعليم ولو حرفا واحدا، ولو حرفا واحدا لابد أن نحترمه، لابد أن نعظمه، لابد أن نقدره. فكيف من يعلمنا العلوم الكثيرة من علوم الفقه وعلوم الأصول وعلوم الحديث وعلوم التوحيد وعلوم الآداب، لابد هذا نحن أن نعظمه، لابد نحن أن نحترمه، لابد نحن أن نوسع مشاهدنا في هذا الإنسان. سيدنا علي بن أبي طالب يقول: من علمني حرفا واحدا صرت له عبدا مملوك. أخدمه، أحترمه، وأعظمه، وبجله، أكبره في عيني وفي نظري. Kemudian setiap kali kita mendapatkan ilmu dari siapa saja, walaupun itu satu huruf, maka selayaknya kita harus bisa mengagungkan orang yang mengajari kita walaupun satu huruf. Harus kita takzim, harus kita hormat. Bagaimana dengan dua huruf? Bagaimana dengan tiga huruf? Bagaimana dengan ilmu yang luar biasa yang kita ambil dari orang-orang tertentu, baik itu tafsirnya, baik itu hadisnya, baik itu nahwnya, atau ilmu-ilmu yang lainnya. Sayyidina Ali bin Abi Thalib karramahullahu wajhah, siapa beliau? Mengatakan dalam makalahnya, barang siapa yang mengajari aku ilmu agama walaupun satu huruf, maka aku siap untuk menjadi budaknya. Artinya apa? Saya akan siap untuk memuliakan, untuk menghormati selayaknya seorang majikan dari seorang budaknya. Al-malaikah al-abrar al-athhar, malaikatul haqq subhanahu wa ta'ala, lahum syekh غير الحق سبحانه وتعالى. فمن هو شيخ الملائكة؟ تعرفون من هو شيخ الملائكة؟ Kita tahu para malaikat-malaikat Allah subhanahu tabaraka wa ta'ala diberi ilmu oleh Allah subhanahu wa ta'ala melalui syekh, melalui guru. Selain Allah gurunya, ada syekh, ustadz, kiai untuk para malaikat. Kalian tahu kira-kira siapa kiai dan ustadznya para malaikat? شيخ الملائكة من هو شيخ الملائكة؟ تعرفون؟ أيوة، نبي الله آدم هو شيخ الملائكة. شوف، من بني الإنسان مننا البشر الله سبحانه وتعالى جعله شيخا للملائكة، ولما أنه كان شيخا للملائكة الله سبحانه وتعالى أمرهم بتعظيمه. إيش نوع التعظيم؟ اسجدوا، مع أن السجود لا يكون إلا لله سبحانه وتعالى، بس علشان ربي يعرف قيمة هذا الإنسان وقيمة هذا الشيخ وقيمة المعلم، أننا نعظمه. وأنتم يا ملائكة كلكم، كل الملائكة لا يحصي عددهم إلا الله، لا يحصي عددهم إلا الله، الملائكة كل هؤلاء الملائكة اسجدوا لآدم تعظيما لأنه شيخكم. Kalian tahu siapakah gurunya para malaikat? Tentu jawabannya adalah Nabi Adam alaihi salatu wassalam. Dari kalangan manusia, dari kalangan manusia yang dibuat dari tanah liat, Nabi Adam adalah gurunya para malaikat. Bagaimana perintah Allah kepada para malaikat untuk menghormati zat yang pernah mengajarkan kepadanya ilmunya Allah? Apa anjuran dari Allah untuk para malaikat? Supaya sujud kepada Nabi Adam. Tidak boleh. Sujud itu harus kepada Allah. Tapi ini perintah kepada Allah untuk para malaikat memberikan arahan kepada kita sistem untuk mengagungkan dan menghormati orang yang memberikan manfaat kepada kita berupa ilmu agama. Kita tahu para malaikat berapa bilangannya? La ya'rifu adadahum illallah. Tidak ada yang tahu bilangannya kecuali Allah subhanahu wa ta'ala. Semuanya bilangan yang tidak bisa dihitung dengan hitungan. Saat itu berbondong-bondong sujud kepada Nabi Adam, dikarenakan Nabi Adam syekhnya saat itu, gurunya saat itu. فما العلم الذي علمه سيدنا آدم الملائكة، مع أن الله سبحانه وتعالى قادر أن يعلم الملائكة مباشرة، أنه كان يخاطبهم
يخاطب الملائكة ويخاطبون الحق سبحانه وتعالى، ولكن الله ما أراد أن يعلم الملائكة بنفسه، جعل لهم هذا الإنسان، قالوا تعال أنت نحن بنعلمك الأسماء هذه وبعدين بنجعل الملائكة يعجزون عن معرفتها، ما يقدرون يستطيعون يعرفون هذه الأسماء، تعال أنت بعدين يا آدم يا إنسان يا مخلوق من طين تعال علمهم هذه الأسماء. قال الله سبحانه وتعالى وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضها على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك تعلمني. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقول لكم إني أعلم من الله ما لا تعلم. Kita tahu ilmu apa yang diajarkan oleh Nabi Adam kepada para malaikat. Ilmu yang diajarkan oleh Nabi Adam kepada para malaikat adalah ilmu tentang nama-nama jenis makhluk yang ada di permukaan bumi ini. Allah, teman-teman, itu kan mampu, sangat mampu, qadir untuk langsung mengajarkan para malaikat tanpa Nabi Adam. Tapi saat itu Allah ingin menunjukkan kualitas orang yang punya ilmu, yang memiliki ilmu. Allah Ta'ala berikan sifat tidak tahu kepada para malaikat dan sifat tahu untuk Nabi Adam, sehingga Allah Ta'ala mengatakan di dalam ayat suci Al-Quran wa'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah mengajarkan secara totalitas kepada Nabi Adam semua jenis nama-nama benda-benda yang diciptakan oleh Allah Ta'ala di dunia, dan Allah Ta'ala saat itu tidak memberikan informasi kepada para malaikat, sehingga Allah mengatakan dalam ayat Al-Quran yang artinya wahai para malaikat sebutkan nama benda ini, nama benda ini. Kata malaikat kami semuanya tidak tahu namanya ya Allah. Lalu kemudian belajarlah dari Adam, belajarlah daripada Adam, makhluk yang dibuat dari tanah liat, tapi di dalamnya ada unsur yang tidak dimiliki oleh para malaikat, yaitu tentang ilmu agama. Dari sinilah bentuk kemuliaan yang datang dari malaikat yang diciptakan bukan dari tanah liat, diciptakan dari nur, diperintahkan untuk sujud karena punya sifat lemah yang tidak yang sifat lemah, yaitu berupa tidak tahu saat itu tentang ilmu jenis-jenis benda yang dimiliki oleh Nabi Adam alaihi salatu wassalam. ومضى هذا الحال من عهد الصحابة والتابعين على التعلم وعلى التربية وعلى تعظيم العلم وأهل العلم ومن يعلمنا ومن يرشدنا، نعظمهم ونكبرهم في أعيننا ونضعهم على رؤوسنا، حتى جاءت بعد ذلك تقلبات الحياة وتقلبات الزمان، وجاءت الأفكار الغربية وجاءت المداخل اليهودية وغزانا الغزو الفكري اليهودي الذي بدأ يبعد العلم هذا الحقيقي عن الناس ويستبدلهم بالعلم الجديد هذا يسمونه العلم الأكاديمي الذي هو يحتاج إلى شهادات وإلى بروفيسور دكتوراه ماجستير بكالوريوس مهندس موظف دكتور كذا. جاءت هذه المسميات من قريب علشان تبعد هذه المسميات الكبيرة العظيمة عند الله، العالم الجليل الصالح الولي، كل هذا خلاص ما فيه. خلاص الآن دكتور مهندس موظف بروفيسور ماجستير شيء من هذه المسميات، وأصبح الناس اليوم يفتخرون بهذه المسميات ويستنقصون من كان متعلم في معهد أو متعلم في رباط أو متعلم عند المشايخ، يستنقصون منه. إيش بتسوي أنت؟ إيش بتعلم؟ في شهادة؟ ما في مستقبل، ما عندك مستقبل هذا إذا كان أنت ما عندك شهادة. هذه كلها مداخل يهودية ونصرانية عشان تبعد قيمة العلم وتعظيم العلم عند الناس. Keberadaan ilmu, kemuliaannya itu sampai terus menerus dari kalangan para sahabat. Selesai generasi para sahabat dari kalangan para tabi'in, selesai dari kalangan para tabi'in itu semuanya murni, jernih, orang menuntut ilmu betul-betul dengan harapan untuk mendapat ridhonya Allah. Gak lama kemudian karena
masa terus berganti, zaman terus berganti, kedatangan ini dan itu dari kelompok-kelompok tertentu, apalagi yang ada kaitannya dengan musuh-musuh Islam, akhirnya mereka berupaya dengan sekuat tenaga untuk mengganti sistem, merubah ilmu yang asalnya betul-betul ilmu agama untuk Allah diganti dengan ilmu-ilmu untuk kepentingan tertentu, sehingga sistemnya sekarang seakan-akan kita dipojokkan, bahkan dipaksakan kamu harus punya gelar, entah itu dokter, entah itu profesor, entah itu insinyur, entah itu. Jadi gelar-gelar semacam ini, yang mana gelar ini tidak ada di kalangan para sahabat, tidak ada bahkan di kalangan para anbiya, para mursalin. Apa tujuannya? Untuk menyempitkan, pondok-pondok pesantren, menyempitkan pondok-pondok salaf, mengurangi kualitas yang ada di dalam pondok-pondok pesantren, sehingga mereka memojokkan, kalau kamu tidak punya gelar nggak manfaat, kalau kamu nggak punya ijazah kamu nggak manfaat, kalau kamu nggak punya status ini kamu tidak manfaat. Itu tujuan di belakang daripada rekayasa kelompok-kelompok tertentu untuk betul-betul mengurangi sir dan nur serta rahasia yang melekat pada ilmu-ilmu agama. فنحن في مثل هذا المعهد وغيرها من المعاهد لابد نعرف أننا نطلب العلم في هذا المكان، والله سبحانه وتعالى تكفل لطالب العلم برزق خاص غير الرزق العام الذي تكفل الله به على سائر المخلوقات. Kita harus betul-betul punya komitmen bahwa saya datang di pondok semacam ini secara khusus, dan pondok-pondok yang lain yang dinisbatkan kepada pondok-pondok salaf, tujuan kita datang hanya untuk mencari ilmu. Kemudian kita tahu bahwa di situ ada janji-janji Allah Ta'ala, yang mana Allah Ta'ala tidak akan pernah mengingkari janji, rizkinya, kebutuhannya, keperluannya bagi ini talibul ilm yang menurut ilmu akan diberi oleh Allah Ta'ala dan akan dicukupi melebihi daripada yang tidak menuntut ilmu. Rezeki secara khusus selain rezeki secara umum yang pasti akan diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. فقد تكفل الله سبحانه وتعالى برزق كل المخلوقات حتى الكفار، الله تكفل برزقهم. قال الله تعالى وما من دابة في الأرض، لم يقل للمسلمين فقط، وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. كل مخلوق يدب ويمشي في الأرض من الإنسان والحيوان وغيره، هذه كلها رزقها على الله سبحانه وتعالى. ولكن طالب العلم الله سبحانه وتعالى اختصه برزق خاص غير هذا الرزق العام. كل هذا علشان شرف العلم، وأن يعرف طالب العلم منكم قيمة ما هو فيه ومكانة ما هو فيه من طالب العلم عند الله قبل أن يكون مكانته عند الناس. Semua makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tanpa terkecuali, meliputi manusianya, meliputi hayawannya, meliputi hayawan yang paling kecil, semua rezekinya sudah ditanggung oleh Allah. Sebagaimana ayat Al-Quran menyebutkan wa ma min dabbatin al-ayah, setiap hayawan yang diciptakan oleh Allah Ta'ala, semua rezekinya, kebutuhannya sampai dia meninggal dunia sudah dijamin oleh Allah dan sudah dicukupi oleh Allah Ta'ala. Kemudian orang yang menuntut ilmu tidak akan merasa kecapean, tidak akan merasakan keletihan. Kenapa? Karena ada jaminan khusus. Selain jaminan umum, mereka penuntut ilmu punya jaminan khusus langsung dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa tujuannya? Biar orang yang mencari ilmu itu betul-betul dia mengakui bahwa saat ini mereka memiliki khususiyah dan keistimewaan yang sangat besar yang tidak dimiliki oleh selain penuntut ilmu agama. ولا يظن الواحد منكم
أن أصحاب الشهادات وأصحاب الجامعات اللي هو دكتور أو معه شهادة ماجستير أو بكالوريوس أو غيره هو أفضل منه. لا والله، ما أحد أفضل من طالب العلم أبدا. ولا يغرك من يغرك أنهم يقولون لابد تكون عندك شهادة، لابد عندك تكون كذا، لابد تكون موظف عند الحكومة، من أين بتأكل، من أين بتشرب، من أين بتتزوج. لا والله، كل ما تريده الله سبحانه وتعالى بيصب عليك صب بدون جهد منك، بكونك طالب علم بس بإخلاص. تطلب علم بإخلاص وبصدق وبهمة وبعزيمة وبتعظيم لمشايخك ولمدرسيك ولكل من يعلمك. الله سبحانه وتعالى بيصب عليك الدنيا صب. أفضل منهم هؤلاء كلهم أصحاب الشهادات. Kita tidak boleh punya anggapan, apalagi punya keyakinan bahwa mereka yang memiliki nama-nama tertentu dengan titel-titel tertentu mereka lebih afdal daripada tullabul ilm. Tidak. Di dunia ini setelah para anbiya mursalin yang paling afdal, yang paling utama adalah mereka para penuntut ilmu, tapi dengan catatan ilmu yang diiringi dengan ikhlas, ilmu yang diiringi dengan kejujuran, ilmu yang diiringi dengan sifat ta'zim, sifat menghargai, sifat ikram kepada para guru-guru kita, orang-orang yang mengajari kita. Kalau seorang talibul ilm dengan sifat tersebut saat menuntut ilmu, kata beliau Syekh Muhammad bin Abi Bakar Al-Khatib, Allah akan menuangkan dunia kepada Anda, bukan memberi. Subhu sabba, bukan memberi, bukan sekedar menuangkan. Dunia ini akan berada di tangan Anda tanpa dengan capek dan letih, tapi dengan catatan ikhlas ketika menuntut ilmu, bukan untuk syahadat atau bukan untuk titel-titel tertentu, tapi semuanya dicari hanya untuk mendapatkan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. فمثلا لما ننظر الآن في هذا العصر وفي هذا الزمان إلى شيخنا وسيدنا الحبيب عمر بن محمد بن سالم بن حفيظ، ما عنده شهادة، ليس دكتور وليس بروفيسور ولا عنده بكالوريوس ولا عنده حتى شهادة ثانوية، ما في حتى شهادة ثانوية حبيب عمر ما في. لكن شوف كيف ما شاء الله مشهور في العالم كله، كل العالم يعرف الحبيب عمر، بل أنهم بعض الدول عمل إحصائيات لأكثر الناس تأثيرا في العالم. من هو أكثر شخص مؤثر في العالم؟ فوجدوا أن الحبيب عمر في المرتبة الأولى. كبار دكاترة في العالم، اللي في أمريكا واللي في مصر واللي في فرنسا واللي في هنا واللي في سعودي واللي في أردن وفي كذا، كبار علماء، لكن وجدوا أن أكثرهم تأثيرا في قلوب الناس ومحبة له عند الناس ما وجدوا إلا الحبيب عمر في الدرجة الأولى. علشان إيش؟ ما عنده شهادة كما قلنا، له دكتور ولا هو بروفيسور ولا حتى شهادة ثانوية عنده، لكن عنده هذا الأدب، عنده العلم، عنده الأخلاق، استطاع أن يكتسب الناس وأن يجتذب قلوب الناس، حتى سماه الحبيب سعد بن علوي العيدروس شيخنا هذا الذي حفظنا القرآن، سماه الحبيب عمر هذا قال مغناطيس القلوب، كل من جلس معه يجتذبه، حتى يجلس أحيانا مع كبار العلماء كبار الدكاترة. لما يتكلم الحبيب عمر كل دكتور كل مهندس كل بروفيسور ينظر إلى أنه لا شيء عند الحبيب عمر، لا يساوي شيء عند المقام هذا العظيم وعند الكلام الذي يضعه الحبيب عمر بلسانه، لسان النبوة ولسان الوراثة للنبي محمد صلى الله عليه وسلم. Allahumma salli ala Muhammad. Contoh yang sangat luar biasa mengenai apa yang disampaikan di zaman sekarang ini. Saat-saat ini kita semuanya mengenal, bahkan namanya pasti ada insya Allah dalam hati kita semuanya, Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Tahu semuanya? Tahu, namanya ada di kitab-kitab kita, Khulasah Madad. Siapa beliau? Beliau bukan dokter,
Beliau bukan profesor. Beliau tidak memiliki titel apapun, bahkan kata beliau ijazah sanawi tidak punya. Hatta mungkin madrasah masih. Hatta madrasah MISD beliau tidak punya ijazah. Tapi lihat namanya, lihat bagaimana pengaruhnya. Yang mana ada orang-orang mungkin titelnya di zaman sekarang lebih tinggi, lebih bernama. Tapi ketika beliau-beliau orang-orang yang punya titel profesor, doktora sedang duduk bersama-sama dengan Habib Umar, satu persatu memberikan arahan tausiahnya. Maaf, mereka semuanya melihat sosok Habib Umar, cara menyampaikannya, cara untuk menasihatinya, betul-betul menyentuh pada hatinya para mustami'in. Ini apa dan dari mana? Akhlak, kata beliau. Adab, kata beliau. Suluk, kata beliau. Keikhlasan, kata beliau. Niat-niat yang tulus dahulu sampai saat ini, bagaimana untuk mencari ilmu dan mengamalkan ilmu dan menyebarkan ilmu. Bahkan guru beliau, gurunya Syekh Muhammad Al-Habib Sa'ad Al-Idrus, menamai Al-Habib Umar dengan nama bagaimana? Mignatul Qulub, Mignatusul Qulub. Apa itu Mignatus? Jawanya samberani. Apa itu? Apa? Hah? Kalau bahasa Indonesianya apa? Magnetnya hati. Magnetnya hati. Setiap orang membaca karangan beliau, hati langsung luluh. Setiap orang mendengarkan tausiah beliau, hati ini akan tersentuh. Bahkan seluruh dunia ada program untuk menentukan para dai, para ulama, siapa di antara mereka yang betul-betul dakwanya diterima, arahannya dikabulkan, dan semua nasihatnya betul-betul bisa memberikan arahan kepada para mustami'in. Ternyata dikumpulkan dari seluruh dunia. Al-Habib Umar list nomor pertama. Allahumma shalli ala Muhammad. Habib Umar nomor pertama dari sekian doa, dari sekian para ulama yang dikasih kelebihan oleh Allah Ta'ala dalam dakwanya, dalam ceramahnya. Ternyata Allah memilih sosok beliau Habib Umar yang hidup tanpa ijazah, hidup tanpa titel, hidup tanpa doktor dan profesor, tapi beliau hidup dengan agama, hidup dengan ilmu, hidup dengan suluk, hidup dengan ikhlas dan niat yang salih. بعض الأغنياء الذي عندهم غناء يعني ثراء كبير في إمارات، في سعودي، في ماليزيا، في إندونيسيا، هنا في عدة أماكن، بغوا إشارة من الحبيب عمر بس. إيش تريد يا حبيب في هذه الدنيا؟ إيش بغيت؟ كلنا نحن نلبي على طول، تفضل. بغيت بيوت نعطيك، بغيت سيارات بنعطيك، بغيت الذي تريده نعطيك. عمر يقول لا، نحن لا نريد شيء ولا نطلب شيء من أحد. الحاجة الذي نحتاجها ممكن، لكن الحاجة اللي ما نحتاجها ما في داعي. يعني أنا عندي سيارة واحدة، مش داعي يكون عندي 4 سيارات، حتى لو حد قابل يعطينا إياها، ليش؟ ما في حاجة 4 سيارات، عشان إيش؟ لكن لو أنا وأنت واحد بيعطيك 4 سيارات، زين، جيب 10 سيارات، 4 سيارات، زين، هذا بأبيع، وهذا يوم بركب على هذا، ويوم بركب على هذا، وما شاء الله بستريح في الحياة، بتمتع. الحبيب عمر ما يأخذ منهم إلا الحاجة وليس له. الحاجة مثلا لدار المصطفى، للطلاب، للمدرسين، هذا يحتاج. Banyak sekali, bukan hanya di Indonesia, bahkan di luar Indonesia, orang-orang kaya raya, punya duit, berduit, itu mereka menawarkan kepada Habib Umar, Habib ini minta apa? Silahkan. Minta apa Habib? Perlu rumah, silahkan ambil. Perlu mobil, silahkan ambil. Perlu duit, tinggal ngambil di lemari. Kata Habib, enggak. Saat ini aku sudah cukup. Kalau seandainya nanti aku butuh, itu pun bukan untuk aku sendiri, untuk pondokku, untuk program dakwahku, bukan untuk pribadiku. Tawaran dunia datang dengan sendirinya. Kata beliau, coba kalau seandainya kalian ditawari 4 mobil, nambah 8 mobil, betul? 4 rumah, nambah 5 rumah, nambah 8 rumah, untuk ini nanti, untuk ini. Tapi Habib Umar tidak.
Hai Umar, tidak butuh, sudah cukup. Kalau toh seandainya butuh beliau, bukan untuk pribadinya, tapi untuk tolabah, dakwah, untuk ma'had, dakwah, untuk sarana-sarana menyampaikan dakwah kepada umat, bukan untuk pribadinya. Siapa beliau? Habib Umar, yang latar belakangnya mungkin tidak punya titel-titel ini. Inilah keberkahan daripada ilmu yang dimiliki oleh Habib Umar. شيخ الحبيب عمر الحبيب عبد القادر بن أحمد السقاف عليه رحمة الله تعالى. هذا الحبيب عبد القادر كان أيضا موجود في السعودية، وكانوا الأغنياء يأتون إلى عنده، اللي يعطيه فيلا، اللي يعطيه عمارة، اللي يعطيه لا يريد. يوم من الأيام في الصباح جاء واحد من الأغنياء معه زنبيل، الكيس هذا الكيس في 1,000,000 ريال سعودي، يعني معادل 4 مليار إندونيسي في كيس يحمل. هذا حبيب فضل هدية لكم. أوه ما شاء الله، هدية زين، هذا جميل. حي عبد القادر، بنكمل القصة بعدين. أنت أيوة كأنك سمعت هالقصة. أيوة. الحي عبد القادر الكيس هذا وضعه على جنب، وهذا الرجل أستاذنا حبيب العفو سامحنا عندي شغل عندك كذا، تفضل في شغلك. بعدين يتصل الحبيب عبد القادر بالسائق بسوق السيارة، فلان مرحبا، السيارة جاهز، بترول موجود، كل شيء موجود. قالوا حبيب جاهز. قال يلا بسم الله نتحرك. إلى أين يا حبيب؟ قالوا نلف لفة، تروح مشاوير عدة أماكن. مرحبا حبيب. وكان معه الحبيب علي الكثري. بعدين يذهب الحبيب عبد القادر معه الكيس هذا، ذهب إلى المستشفى، خرج إلى الاستقبال ريسبشن، في مريض موجود عندهم عليه تكلفة عملية كذا، علاج وغرفة كذا، ادفع كله ادفع. بعدين شوية نذهب إلى شقة في عمارة فيها أرملة، يعني مسكينة ما عندها أحد، بزوجها مات ما عندها أحد، أعطيها 10,000 سعودي. وهذا أيتام في غرفة في بيت فلاني، أعطيهم 20,000 سعودي. هذه مستشفى فيها مريض فلاني، أعطيه كله ما يحتاجه. جاء وقت الظهر الكيس فاضي، الظهر الساعة 1 ظهرا الكيس فاضي، ولا ريال أخذه في جيبه. شوف الدنيا كيف تقيل عنده. عشان إيش هذا؟ علشان هو عالم، علشان متعلم، علشان سلك هذا الطريق. هل هذا أصحاب الشهادة تعطيهم هكذا؟ بروفيسور، حد قال عند بروفيسور قال له تفضل بغيت بيت بغيت سيارة بعطيك؟ ما حد. بروفيسور هذا بيروح بشغله بعمله بيجيب هذا، لكن ما حد بيجيب من المحبين من الأغنياء بيقولوا يا بروفيسور أنت بروفيسور أنا بعطيك 1,000,000 سعودي ولا مليار روبية ولا بعطيك سيارة ولا بعطيك بيت ولا عمارة ولا فيلا. ما حد بيعطيه شيء. ليه؟ لأن هؤلاء أهل العلم الله يسخر لهم الأغنياء يعطونهم ما يريدون. Cerita yang sangat unik ini mari kita perhatikan. Sebelumnya salawatullah wassalli ala Muhammad. Guru beliau Habib Umar, yang tadi ceritanya Habib Umar. Sekarang cerita guru beliau Al-Habib Abdul Qadir bin Ahmad As-Saqaf. Saat itu beliau sedang duduk di daerah Saudi. Suatu ketika ada orang tajir, orang terkaya saat itu datang di dalam rumah beliau dengan membawa sekantong uang. Kurang lebih kalau dihitung sama beliau perkiraan 4M. Berapa teman-teman? 4M. Bukan 4.000 loh ya, 4M. Banyak sekali. Lalu kemudian yang ngasih pamitan, Habib, saya tidak bisa lama-lama di sini. Saya ada kerjaan. Oh iya silakan. Udah, orang sudah gak ada. Habib Abdul Qadir nelfon tukang nelfon sopirnya. Sopir, ya Habib, bensin cukup? Kebutuhan mobil sudah cukup? Oh, bismillah, ayo kita berangkat kemana? Pokoknya muter-muter aja deh, muter keluar dari rumahnya dengan membawa uang berapa tadi? Berapa? Jangan lupa enggak tahu berapa? 4M, 1 miliar Saudi dibawa oleh Habib.
berangkat dengan mobilnya kemana? Nyari orang-orang yang butuh bantuan. Berhenti di rumah sakit, datang di situ ruang tunggu, minta semua data-data nama pasien yang membutuhkan bantuan. Berapa habisnya, totalnya langsung diambilkan dari uang ini, diberikan, sudah lunas. Keluar lagi, datang ke tempat-tempat penyewaan rumah. Di situ ada orang-orang janda, orang-orang jombo yang butuh bantuan, diambil lagi, diberikan, selesai, sudah habis, selesai, sudah dibayar. Datang lagi ke tempat-tempat fakir miskin, sesuai dengan nama-namanya, dikasihkan, diambilkan, dikasihkan, sudah semua tercukupi. Berangkat lagi, terus muter. Zuhur tiba, beliau sampai rumah, kantongnya isinya habis. Ini kalau beliau, kalau kita wallahu alam lah ya, kantongnya habis, 1 real pun, perak pun beliau tidak mengambilnya. Kata beliau, Syekh Muhammad, sekarang ada doktoral atau punya titel, ada orang yang ngasih 4M? Enggak, mereka sibuk ngurusin sendiri. Mereka harus kerja, mereka harus usaha supaya mendapatkan. Habib Abdul Qadir hidup tanpa ijazah, hidup tanpa titel, tapi titelnya Allamah, titelnya Arif Billah, titelnya bahkan mungkin kutub. Datang orang dengan membawa uang tanpa meminta, dengan sendirinya. Dari mana ini? Barokahnya suatu ilmu. Dari mana ini? Barokahnya daripada tazkiyah. Dari mana ini? Barokahnya daripada guru-gurunya. Mudah-mudahan kita semuanya demikian. Amin ya rabbal alamin. أسأل الله سبحانه وتعالى آمين يا رب. لنا ولكم فهم النبيين آمين. وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. اللهم اغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيكم. جزاكم الله خير. Terima kasih. جزاكم الله خير على شيخنا الفاضل الشيخ محمد بن أبي الخطيب. عسى الله أن يطول عمره في طاعة وعافية وييسر ويحفظ جميع أرحاله ورحلته في إندونيسيا وفي غيره. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يعيده لنا إن شاء الله في مرات وكرات، في سنوات، في صحة وعافية وسلامة. آمين يا رب العالمين. هل لديكم سؤال ما يتعلق بالعلم، ما يتعلق بالسلوك، أو سؤال أي شيء؟ أهم شيء ليس السؤال عن المخطوبة، لا ممنوع سؤال عن المخطوبة. في سؤال ada yang mau ditanyakan? Bebas. هذا السيد عبد الرحمن الحسني ما شاء الله من كليمانتان، عنده رغبة عزيمة قوية الذهاب إلى ترين. ما شاء الله، ربنا ييسر الأمور إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم يا شيخ. عليكم السلام. عندي سؤال تفضل. في مسألة حج القلوب. كيف حج القلوب؟ كيف طريقة حج القلوب وكذلك العقل ما دام نحن في هذا المعهد في مسألة إيذاء من الشيطان والهواء، في مسألة يدعو إلى الظلمات، كيف طريقة الحج كلاهما؟ ما فهمت السؤال. ممكن كيف طريقة الحفظ والحفاظ على القلب وعلى الأكل؟ بعض الأحيان يأتي إلى القلب والأكل وساوس الشيطان، حتى غالبا له إرادة لفعل المنكرات وفعل المحرمات، خصوصا في هذا المعهد لطلب العلم. كيف طريقته حفظ عن ذلك؟ طيب، ما شاء الله، جزاه الله خير على هذا السؤال. والإجابة طبعا الإنسان عندما يتعلم في أمثال هذه المعاهد أولا ينوي بعلمه هذا أن
من يخشى الله سبحانه وتعالى، لأن الله يقول إنما يخشى الله من عباده العلماء، ينوي بهذا التعليم خوف الله والخشية من الله سبحانه وتعالى. كذلك ينشغل دائما بالهدف والمقصد الذي جاء منه. انت جيت عشان تتعلم علم، لا تربش نفسك ولا تفكر في امور اخرى ولا ترتيب اخرى. حاول ان تركز جميع اوقاتك واحوالك في الهدف والمقصد الذي جئت من اجله. هذا الامر الثاني. الامر الثالث كثرة الذكر لله سبحانه وتعالى يطرد هذه الاوهام وهذه الشكوك وهذه الخواطر وغيرها من هذه الامور. كثرة الذكر لله سبحانه وتعالى، لكن كثرة الذكر لله ليس وقت طلب العلم، وانما في اوقات الفراغ. فلا تجي مثلا تقول انا بذكر الله علشان اطرد الاوهام وانت جالس في الحلقة سبح، لا ما يجوز. قاعد الان يقرون الواقعة وحزب البحر مثلا ولا حزب النصر ولا ورد لطيف بعد الفجر وانت جالس، لا هذا ترتيب هذا امشي على الترتيب. اوقات الفراغ انت لوحدك هذا الذي تجي فيها الخواطر وذا، كثر ذكر لله سبحانه وتعالى، وخصوصا ذكر الله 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 الله. قال الله سبحانه وتعالى لما تحدث عن الشيطان قال ربي بما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم ثم لآتينهم بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم لكن لم يكن فوقهم. فلما أنت تأتي إليك الخاطر هذا، أي خاطر شيطاني سواء كان خاطر هنا ولا خاطر هنا ولا خاطر هنا، انظر إلى فوق وقل الله الله الله، قلها بقلبك، يدفع الله سبحانه وتعالى عنك مكائد الشيطان، لأنه من فوق ما يستطيع يأتي، بيجي من تحتك عن يمينك وعن شمالك ومن خلفك ومن أمامك بيأتي الشيطان، لكن من فوق ما يستطيع. إذا انظر إلى فوق وقل الله بقلبك خلقها، يطرد الله سبحانه وتعالى هذه الأشياء. 3 أشياء شوف. أولا تنوي بعلمك هذا خشية الله، لأن الله يقول إنما يخشى الله من عباده العلماء. الأمر الثاني تركز في المقصد الذي أنت جئت بشانه، جئت من بلادك، أهلك دفعوا عليك فلوس وتركت أهلك وأمك وأبوك علشان إيش؟ علشان تجي هنا تفكر، تلقي لك أوهام، تلقي لك خواطر، تلقي لك معاصي، تلقي لك كذا، لا، تجي هنا علشان تحقق هدف معين. مثلا عندنا على سبيل المثال لما يخرج الإنسان في مباراة كرة القدم يلعب بين منتخب أو دوري أبطال أو شيء من هذه الأشياء، لما يخرج اللاعب يلعب يركز على إيش؟ عاد يفكر في شيء ثاني؟ يفكر في دنيا ولا في زوجة ولا في خواطر شيطانية ولا لا، يركز على الهدف، كيف يحقق الهدف ويفوز. كل لاعب موجود في الملعب ما يركز إلا على هذا. ليش؟ لأنه خرج من أجل تحقيق هدف. إذا لا ينبغي أن أفكر في شيء آخر غير تحقيق هدفي. مع تحقيق الهدف ابذل قصارى جهدي، يجري من هنا لهنا من هنا أو يطلع وينزل علشان إيش؟ وتعب كله 1.5 ساعة كامل وهو تعبان، طالع نازل هنا، مدافع وهجوم وظهير ومدري إيش، طالع نازل علشان إيش؟ علشان يجيب هدف في هذا الشباك فقط. لو جاب 1 هدف خلاص بلغ الأمنية وبلغ مقصده. وأنت الآن طالب علم لابد تركز على هدفك. بغيت إيش من الأفكار والخواطر الشيطانية، اطرد هذه الخواطر وقم بهدفك. الأمر الثالث كثرة ذكر الله سبحانه وتعالى، وخصوصا قول كلمة الله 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 وأنت تنظر إلى فوق، تقول الله الله الله، يطرد الله سبحانه بنية وعزيمة. فهمتم؟ الذي يفهم عربية فهم يا حبيب؟ نعم فهم. هو صاحب السؤال فهم الجواب. فهم تمام. أصحاب اللغة العربية
Syed Abdurrahman teman kita bertanya, wahai Syekh, bagaimana cara menjaga hati, menjaga akal, khususnya di pondok ini supaya tidak merasa dapat gangguan pikiran ini dan itu. Akhirnya dijawab sama beliau, untuk menangani masalah ini ada 3 trik, ada 3 teori. Yang pertama, kita menuntut ilmu di pondok semacam ini tujuannya agar bisa takut kepada Allah, khasyah, sebagaimana yang difirmankan oleh Allah, innama yakhshallah min ibadihil ulama. Ciri yang melekat bagi penuntut ilmu dan orang-orang yang memiliki ilmu, cirinya punya tujuan agar ilmu tersebut bisa mengundang rasa takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini pertama. Setiap kali kita belajar, setiap kali kita mengaji, setiap kali ada halaqah, apapun bentuk ilmu nahwu, ilmu apa saja, harus ada niatan sebagai sarana untuk takut kepada Allah, bukan takut kepada makhluk. Yang kedua, trik yang kedua yaitu usahakan bisa fokus dan lebih bisa fokus untuk sampai pada target dan tujuan yang kita inginkan. Kata beliau Syekh Muhammad, antum semuanya dari tempat jauh, meninggalkan bapak, meninggalkan ibu, meninggalkan saudara, meninggalkan semuanya, datang ke sini untuk apa? Untuk berpikir yang tidak, untuk berangan-angan yang tidak, itu semuanya malghub, tidak ada faedahnya. Tiada lain kecuali untuk menuntut ilmu dan tujuan inti meraih ilmu. Beliau gambarkan, pernah lihat pertandingan sepak bola? Tolong dijawab. Hal syahidtum kuratul qadam? Ayo, kul bisidq syahidtum ada enggak? Pernah. Oke. Mereka para pemain, apa tujuannya? Mencetak gol. Adakah dari mereka memikirkan istri? Tidak. Adakah dari mereka memikirkan pekerjaannya? Adakah dari mereka memikirkan anaknya? Tidak. 1,5 jam kata beliau itu fokus bagaimana kaki ini menendang bola sampai ke gawang. Kalau sudah sampai ke gawang, ramai sudah, itu seakan-akan masuk surga. Sudah, ini tujuan inti. Nah, saat itu selama 1,5 jam tidak mau diganggu lah pikirannya, wala hatinya, wala keinginannya, fokus dengan bola dan dengan gawang. Lalu kemudian 1,5 jam semua kekuatannya dikuras, tenaganya dihabiskan karena hanya 1,5 jam. Untuk apa? Untuk mentargetkan yang dituju. Capek urusan nanti, capek letih, nggak ada masalah, karena tujuannya bagaimana mencetak gol. Ini pemain sepak bola. Antum mencari ilmunya Allah, antum mencari surganya Allah, antum mencari ridhonya Allah. Jaga hati, jaga pikiran, jangan sampai diganggu oleh apapun yang ingin mengganggu kita. Yang ketiga, perbanyak untuk berzikir kepada Allah, lazimkan untuk berzikir kepada Allah. Akan tetapi kata beliau Syekh Muhammad, awas, zikir pada waktu tertentu, pada jam-jam tertentu. Tidak boleh sembarangan zikir. Ada orang masuk roha buat tasbih, subhanallah, subhanallah, ada bukan tempatnya. Ada anak nih masuk halaqah, kemudian ini syekhnya atau musaidnya atau gurunya menerangkan, dia mengucapkan hasbunallah wa ni'mal wakil, hasbunallah. Ada bukan tempatnya, bukan tempatnya zikir. Jadi 3 trik ini merupakan trik yang paling kokoh, yang paling bermutu untuk menghilangkan daripada gangguan-gangguan dari syaitan, dari iblis, dari apa saja yang masuk ke dalam akal kita atau hati kita. Yang terakhir ada zikir yang zikir yang ampuh, yaitu zikrul jalalah. Allah. Ini sering-sering dibaca sambil kita membaca, naikkan suara ke atas. Kata beliau, kenapa harus ke atas? Kenapa? Karena syaitan itu punya kemampuan atas izin Allah Ta'ala mengganggu manusia dari arah depan, kalau nggak bisa dari arah belakang, kalau nggak bisa dari arah kanan, kalau nggak bisa dari arah kiri, tapi arah atas nggak disebutkan oleh Allah. Artinya siapapun yang merasa dirinya terganggu hatinya atau pikirannya baik dengan apa saja, maka jangan minder, jangan menjauh, maka dekatilah Allah,
dengan mengucapkan Allah, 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 insya Allah melalui dari atas ini Allah Ta'ala akan menguatkan hati dan pikiran kita. Jadi kesimpulan kata Syekh Muhammad 3, yaitu niat mencari ilmu supaya khasyah takut kepada Allah. Yang kedua, fokuskan pikiran kita dan tenaga kita hanya untuk menuntut ilmu dan ilmu dan ilmu. Dan yang ketiga, manfaatkan di waktu-waktu tertentu, zikir-zikir tertentu, wabil khusus kalimat thayyibah Allah, Allah, Allah. Semoga bermanfaat untuk kita semuanya. Dan waktu saat ini sejenak Syekh Muhammad akan istirahat sebelum melanjutkan dakwahnya lepas sholat maghrib. Ini saja insyaallah yang bisa beliau sampaikan. Sekali lagi kita doakan beliau Syekh Muhammad, mudah-mudahan panjang umur, mudah-mudahan berkah, mudah-mudahan dipermudah oleh Allah Ta'ala semua urusannya dunia beserta akhirat. أثيب الفاتحة. على هذه النية وكل نية صالحة دافع على كل شيء قلب بكل خير، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة.